Pesaing global ngawinang samian patut midabdabin angga rumasuk ring kawéntenan koperasi. Antuk punika SDM koperasi ring Bali kapatutang midabdabin angga malarapan antuk ngamiletin sertifikat kompetensi. Kepala Dinas Koperasi dan UKM Provinsi Bali, I Déwa Nyoman Patra nlatarang, sajeroning nincapang bobot koperasi sané wénten, pengelola wiadin SDM koperasi patut setata kicén tuntunan. Siosan punika, manajer kantos ring pengurus taler kapatutang ngamiletin sertifikasi kompetensi. Manutnyané, koperasi sané sampun madué ijin saha antuk modal langkungan ring 1 miliar, kapatutang madué sertifikasi kompetensi. Koperasi sané modalipun alitan ring 1 miliar, taler jagi setata kicén pembinaan. Ini dalam rangka upaya untuk meningkatkan kualitas koperasi. Dalam hal ini kan terutama pengelolanya harus betul-betul SDM-nya harus kita tingkatkan terus. Nah, oleh karena itu, mulai dari manajer, pengurus dulu, jadi dari pengurus sebelum kita keluarkan izinnya, mereka harus sudah kita berikan pelatihan. Tetapi begitu mereka nanti beroperasi, manajernya itu yang punya modal di atas 1 M, itu harus bersertifikat, harus kita sertifikasi. Nah, itu. Kemudian yang di bawah ini, itu tetap dilakukan pembinaan-pembinaan, tapi yang di atas 1 M, mereka harus bersertifikat. Sekarang sudah ada 70% dari koperasi yang ada di Bali ini yang sudah bersertifikat. Déwa Nyoman Patra ngwewehin, kawéntenan koperasi nénten sakadi dumun. Koperasi ring kalih mangkin sampun kasertifikasi sakadi lembaga keuangan bank. Déwa Nyoman Patra nuekang tiosan ring manajer, dané ngaptiang mangda SDM koperasi sakadi kasir wiadin bendahara, mangda taler kasertifikasi. Indrawan, Bali TV.